Assalomu alaykum, qadri baland ixlosmentlarimiz. Biz tağı da proyekti demiz. Proyekti de jaqsı jaŋalıqlar bolıp atırdı, dostlar. Osı üyge kimde kim ihsan kılgan bolsa, sadaka kılgan bolsa, Allah tergeyinde kabul bolsun. Hazır atapliniyesin başta tartıp bolındı, Xuda xalese tez arada üyimiz ısıydı. Videolarımın bärligin bir qatar körüp çıktım. Süyge kimde kim sadaka kılgan bolsa Allah tergeyinde kabul bolsun deymen. Sol Timur ağaga alğısımız şeksiz. Abadalastırudun basına Timur ağamız alğısımız şeksiz. Şumuslarında tasqın tabıslar dileyimiz. Körüp tırganızday üyimiz acayip boldu. Xuda xalese tez arada üyimiz jılıp, üyimiz tez arada bitet degen ümittemen. Dostlar, endi körüp tırganızday mine hazır jaun ötüp ketken, kaptallarına jaun ağıp ketken. Dostlar, sığan kolumuzdan kelgenşe az kaldı, endi kolumuzdan kelgenşe jardem berek, endi kün suuttu. Енді атаплине дедік, атаплинеден құрып болдық. Әстен, әстен болып атып не. Тама-тама көл болар деп. Достар, көріп тұрғаныңыздай, кешегі де жауын жауды қатты. Міне, жауын қапталарынан ағып кеткен. Көрініп тұр өзі. Даже бір бөлмеден су өтіп кетіпті. Болмаса, екі мәрте сыбап астынан қара қағаз төсеп шығылып еді. Кине жарылған жерлеріне шүйгеуғым күйіп шығып едік. Сонда да бәрібір бір бөлмесінен шоғын өтіпті, достар. Енді әзір сіздерменен жұмысларын таныстырамыз. Жұмысын көріп барасызлар. Енді тағы бір нәрсені айтатын болсам, достар, лайк дегенді аямай басайық. Не үшін мен лайкты айтып отырмын? Сол Сахи инсанларымызға видеом жетіп бару үшін лайк сұрап отырмын. Ақша жағына чекілеуі бар, шекілеп тастаған YouTube әр түрлі қосықларды қоя бергеннен кейін авторский права беріп, маған YouTube ақша төлемейді. Тек қана маған емес, Өзбекстан бойынша көпшілігіне ақша төленбейді. Не үшін? Россия мен Украинаға байланысты көплегеннің нелерін алып тастады, монетизацияларын. Айырым-айырымдарында бар, ол Америкаға жалға қойғалары бар. Сол үшін біздерге ақша төленбейді. Сонда жұмысты бақылап барын, көріп барын, достар. Қазір атаплине жақларын көрсетіп өтемін. Осылар қалған жағында сонда кіретін жеріне полла жіберсек, не атаплине дедік, атаплинеден почти құтылған есабымыз. Сонда полла жіберсек, сол сіздердің арқаңызда бәрі, халқымыздың арқасында. Одан да бөлек сонда Тимур ағамызға рахметлеріңізді айтамыз. Әжейіп инсан Тимур ағамыз. Азамат ағамыздың берген әгіне 5 қалта қапты. Әкеле жібереміз, мына откозлары бар еле, бұлар кетеді. Көріп тұрғаныңыздай. Мен қуаншылымын. İş salkın eken ay. Salkın tüsüp kaptı şimdi. Sonra bataryalarımız.
Құда қаласе ысыйды. Екеу-екеуден қойылды. Үстінен трубалар жүрді. Аз қалды, Құда қаласе үйіміз ысуына. Ақ краска өткенде ақ краска, ескі әкелген ақ краскаларымызды соған жағамыз. Тез арада үйіміз ысиды. Мынақларда құрылып болды. 1,5 метрден түсті, е, оғырыз ба? 1,5 метр, 1,5 метрден 3 метрлік екі трубы. Қолдағы 2,5-дан, е? Мінекі, міне аңда да трубаларымыз. Ішке кірмей қояйық, шаң болады. Но 2,5 метрден 5 метр екен. 2,5 метрден. Так. Көрінді ғой, көрініп тұрды. Құда қаласе ысиды. Бүгін қосамыз деді ғой. Газ барады Құда қаласе. Ой. Сарайдың ішінде отырған екен. Бірақ іші ыссы. Кеше айтқанымыз үш құдығымыз. Сырысы. Кешегі жауын деген масқара жауды. Жауын өтіп те үйден. Үйіміз әжейіп. Шоуын страшный жоған екен. Көріп тұрғаныңыздай лайлар ақты. Шипір болмаса қиын екен. Әрбір шипірдің аты шипір. Құбаның шеші бе? Yarından kıyamadım lan. Yani kaçan toplar mı diyor şimdi? Yarından kıyamadım. Yarından kıyamadım. Batacak polni toltırma yarım kıl kıyı böyle. Şeyde toltırma. Ne söyleyeyim mi? Batacak kıyı yarım et. Batacak kıyı. Ay, bacak, bacak. Şeyde polni toltırma yarım kıl. Бачок, полный толтыз таппай қалып тұр. Шық қолар оқа ғой.
Ana istirara kıyım. Bana pay sokar. Böp büyük buldum hani. Bunu oraya kızdı. Ha, ısıdı mı? Sizde. Ne diyor? Ne? İyi son taşkın. Ama. Kara kaç yoldu gurik? Kaç yol kaynağım mı Aynat tırgan çok bakat yol. Yok, şimdi görün. Çilek koyuverim ana. Tolup duruyor mu? Silkül etse olup da, hala anıp dur. Az ayına göre koyuyor da. Kaynava tır olur. Ağızına deyin doldurucu veri gene kendi sürdü. Темір жамп тұру. Мерді тесті ме? Ай, оң болсын.